bajarte, güey. Acho, párate. Y vergas de aquí, Toto. Y vergas aquí, Benito. güey. Benito, tú ves aquí. Loco. Acho, párate. ¿Qué hace botado ahí? Está loco, cabrón. No, pues ya vete. ¿Dónde vas? Acho, ya vete. Ándate, güey. ¿Qué hace botado ahí como un loco? Arriba y te mata un carro. Está bien loco, bien acá en la verga, ¿viste? Eso toma. ¿Viste?